クレープって感じ。ねずはうまい棒にめちゃくちゃハマった。熱い熱い。離れていいんだよ。もうちょっと離れていいんだよ。熱い。焼いたりめちゃくちゃうまいよ、あれって。おじいちゃんジュース残ってる。戻したこれ。何？今戻したよ。楽しかったね。すっごい風。Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.え、これナイフなの？ナイフ。赤？こうしたいん。
目玉焼き。四角い目玉焼き。あ、できたじゃん。あった？ごめん、ママほんといっぱい入れちゃった。鍋で。何？うまそう。なんそれ、怖っ。水ちゃん、水。はーい。そうなの。ただしそれだけ。よし、この中に入れるわ。入るかな、どうかな。いらんとか言ったかい。夏希がしたやつなんか入るわけないよ。夏希がしたんやろ？入るわけないよ。入った、すげえ。夏希はパパな。はい、パパ一緒に。何に乗って帰るんですか？何？ああ。遊びたかった？でまだあ、いいじゃん。何だろう。
取れる食べないよ